La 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 la. Kisay magitanaw anak. Kisay gitanaw sa bata. Wala nagpakapakang motor dani anak. Paminawa anak. Mag-bless usa ni mama. Taga Santo anak. Taga Santo. Kabirigod sa kong anak oy nag-bless ni mama. Naghalhal magyapon ni oy. Kisay magitanaw anak. Kisay magitanaw iho. Ha? Lalangaw. Wa may langaw anak. Wa baya anak. Wala langaw oy. Wala may langaw god. Wa may langaw iho. Wala. Wala langaw. Di man nilangaw anak. Naabi ta sa kumbaba anak ni Duol anak. Unsa ka tong mananapa anak? Smile anak. Smile. Di man to langaw anak. Unsa ka tong mananapa anak oy? Smile iho. Hala ka gwapos bata nga ni katawa oy. Gwapo hala na unsa na marong motor ni Dani anak? Bati kay tingog ang motor ni Dani anak. Tinuod bitaw na anak, bati kay tingog anak. Wa man tay sodaan anak, magsuwa lang taro ginamos ani anak. Wa na man say karne norte anak. Umay naglibod og isda anak. Si Kuya Homer nimo anak, wa naglibod anak. Sim gitanaw anak. Ano naghalhal ang bata? Say good afternoon. Hoy, kadakog baba sa bata. Buyage. Kasi kita naos bata. Kasi kita naos sa bata, oy. Tuganis malisas tinuod. Tuganis mamalisas tinuod. Sige na anak ko. Sige na anak. Ituganis mamalisas tinuod. Sige na pangga. Smile. Smile Smile anak. Hala oy kagwapo anang bata oy. Gwapuhan namang gis bata. Naklakuto ni anak. Ay sa anak. Dili anak ayo oy. Dili oh. Dili ayo oy. Limpihan gidayon ay. Limpiado gini mo anak ka ay. Limpiado gini bata ay. Kalimpiado gini papi nako ay. Limpiado ni na limpiado ay. Grabe ni kalimpiado ning anak ka. Smile. Smile anak. Hala anak. Unsa nang basa sa imong kuan anak? Imong may butlo anak. Basa anak. Gider es ka anak. Basa bitaw dapit si imong may butlo anak. Basa bitaw anak. Lago puwas bata. Nga naman ang bata ni katawa man ang bata. Nga ni katawa ang bata oy. Ayaw tanaw anak. Ayaw tanaw anak. Laki kataas sa dila oy buyage. Buyage, buyage. Buyage. Smile anak. Say good afternoon to your viewers. Sige na. Sige na anak. Say good afternoon anak. Papi, say good afternoon to your viewers anak. Sige na anak. Please anak. Sige na anak. Mag good afternoon ang bata. Lansiro kay ng bata ah. Uy.